De hecho, vamos a escuchar cómo suena esta hermosura de motor, porque sí, la verdad es que sí es un motor grande. Además, este motor cuenta pues con todas las regulaciones europeas. Tiene unas explosiones muy geniales. Y de hecho, esas explosiones también en las reducciones también se escuchan. Entonces suena muy bien.